كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Суннат ламазаш муха дан деза, цунах лаьцна дийцинера вай. ХӀокху группан чохь ду и хаттар, цунна жоп. ТӀаккха суннат ламазаш, Ӏуьйра ламаз хьалхара цхьа суннат ду, ши ракаӀат. Делкъа ламаз хьалхара шиъ суннат ду, тӀаьхьара цхьа суннат ду. ЧӀагӀдинчарах ду и шиъ. Шена лаахь, кхин дича дика долуша, хьалхара ши суннат, тӀаьхьара ши суннат дара. Малхбуза ламаз хьалхара суннат дац, иза гӀийла ду цигахь деанарг. МаьркӀажа ламаз тӀаьхьара цхьа суннат ду, пхьуьйра ламаз тӀаьхьара кхин цхьа суннат ду. ЧӀагӀдинчарах ду уьш. Иштта цу пхьуьйра ламаз тӀаьхьара ши суннат дичи, диъ ракаӀат нислуш, иза кхин а чӀогӀа деза ду. Ӏаишата, кхин болу сахьабашкара деана, иза Лайлатул-Къадр буьйсанна дича санна деза ду аьлла, оццул ял ю цунна аьлла. Духьа ламаз малх хьалабаьлчи, делкъа ламаз хан хилале, эцу юккъахь ю. Тахаджуд ламаз, тӀаккха дича деза йолу хан, иза буьйса юкъаяхна йолу, буьйса кхоалгӀа декъе яхча дар ду. Амма дӀавижале хьайна ма-луъу ламазаш дан йиш йолуш ву хьо, тӀаьххьарниг витр ламаз хуьлийча дичхьана, валлаху аӀлам.